Jrai. Pleiku News kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăm ƀô̆ eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiă dah anŭn mơ̆ng tlam anai kâo kiăng pơdŏng hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, wơ̆t hăng bruă kơ kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ adơi ayŏng met wa ayŏng adơi djăp anih anŏk ră anai. Jing ñu kâo hmâo mă laih tơlơi phrâo hiam gah plơi Tâo Ur, xã Ia Rông, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai, plah mông hrơi kăm rơgao. Ơ met wa ayŏng adơi, ƀing pôlis laih ngă sat kơ ană ƀôn sang gah plơi Tâo Ur, xã Ia Rông, huyện Chư Pưh, anăn ñu Siu Trung. Pô Siu Trung anai yơh, pô ngă kơtang lăm plơi Tâo Ur, xã Ia Rông, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiă dah mông anai tui ta ƀuh, ƀiă dah Siu Trung anai jing ñu sa čô mơnuih sat ƀai. Ngă tơnap kơ ană ƀôn sang, đaŏ kơ Ơi Adai. Laih anŭn iâu kơ ană ƀôn sang, taih mang pơ xã, pơ huyện, pơ tỉnh. Trŭt kơnuk kơna Yuan Cộng sản Việt Nam, ngă kơ ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, gah plơi Tâo Ur, xã Ia Rông, huyện Chư Pưh, lui amĭ lui ama, laih anŭn đuaĭ hrah hrap, nao pơ čar Thái, čar Kur. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Lui yơh ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă sat kơ ƀing ta, samơ̆ Siu Trung ră anai, yua kơ prăk kăk, yua kơ pai mơñum, yua kơ hơ̆t djŭp, laih anŭn taih mang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta pô hlơi đaŏ Ơi Adai. Laih tŏ tui met wa ayŏng adơi, ƀiă dah anŭn hmâo mơ̆n thôn trưởng kơ ñu Rơmah Djrik. Tui anŭn mơ̆n pô Rơmah Djrik anai yơh pô čŭt nao kơ xã Ia Rông, kiăng ngă tơnap kơ phung djuai đaŏ, ƀu brơi kơ phung djuai đaŏ ta tŭm ƀut laih iâu laĭ kơ Ơi Adai. Ƀu brơi kơ phung djuai đaŏ kơ ƀing ta ƀơ̆ng ngui Noel, laih ƀu brơi kơ phung djuai đaŏ kơ ƀing ta amăng plơi Tâo Ur tŭm ƀut laih anŭn bưp adơi ayŏng met wa ayŏng adơi. Ơ met wa ayŏng adơi, jing ñu Siu Trung dua ñu Siu Djrik anai pô kơnuă Việt Minh ngă tơnap kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Laih tui anŭn mơ̆n ngă kơ tha sang yang, taih ƀu hmâo lăng mông, taih ƀu hmâo lăng hrơi. Tui anŭn met wa ayŏng adơi tui ta ƀuh lăm tơlơi hơdip kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Ră anai, gah plơi Tâo Ur, laih hmâo đuaĭ nao čar Kur, đuaĭ nao čar Thái. Yua kơnuk kơna ngă sat, yua kơnuk kơna taih čăm, yua kơnuk kơna ƀu brơi đaŏ kơ Ơi Adai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi tui lăm hơdră kơ kâo ƀuh ră anai ƀiă dah anŭn ƀing ană plơi pla, ană ƀôn sang hmâo ră pơthâo brơi kơ kâo. Ƀiă dah sa wơ̆t rơkăm, laih hmâo mơ̆n Siu Trung, nao kơ sang sa čô đah bơnai, kiăng thu mă lăng điện thoại, laih ngă tơnap kơ gơ̆, ha liên lạc pô anai pô adih, kâo či mă krư̆ ha. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, tui tơlơi ƀuh kơ Siu Trung ngă kơ phung djuai đaŏ ta amăng plơi Tâo Ur, sat biă mă, sat biă mă, ơ met wa ayŏng adơi. Laih anŭn pơčŭt nao ƀing kơnuk kơna kơ ƀing ñu kiăng pơrai lui tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăm ƀô̆ eng. Tui anŭn mơ̆n lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Laih anŭn ta ƀu hmâo anih anŏk ta nao, ta kơdŏp pơ UN ñu kiaŏ tui pơ UN, ta kơdŏp čar tuai ñu kiaŏ tui pơ tuai. Tui anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ta ƀu thâo krăn, thâo ƀu hluh, laih kơnuk kơna cộng sản ñu ngă kơ ƀing ta. Mông anai ñu yua Jrai dŏ Jrai, laih pơdjai dŏ Jrai, ñu yua Bahnar dŏ Bahnar, pơdjai dŏ Bahnar, ơ met wa ayŏng adơi. Tui kâo ƀuh lăm plơi Tâo Ur, Siu Trung anai yơh pô kơtang tĭt, laih ngă sat kơ ană ƀôn sang, taih čăm kơ ană ƀôn sang. Ơ met wa ayŏng adơi, hơdơr bĕ anăn ñu Siu Trung, yua kơ mông anai, abih bang tơlơi hơdip kơ ñu, ñu kiăng ngă ang, kơtang ngă ƀui, laih kơdrưh ƀơi anăp, laih anŭn pôlis kơ ƀing ñu, laih anŭn ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ƀu brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta tơlơi buih ƀơ̆ng mơak oai. Ƀu brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta nao čuă ngui adơi ayŏng met wa, anŭn yơh rơngot biă mă met wa ayŏng adơi ah. Tui anŭn mơ̆n ƀiă dah anŭn chủ tịch đưm đă ră hlâo adih anăn ñu Rơmah Thanh, xã gah xã Ia Rông. Pô anai ăt ngă tơnap kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi. Jing ñu pô anai, laih anŭn ăt mă krư̆ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, pô hlơi đaŏ Ơi Adai, gah Ia Hru, wơ̆t hăng Tâo Ur, Tâo Rông, đưm đă ră hlâo adih. Samơ̆ mông ñu đĭ chủ tịch, ñu djai ƀu hmâo thâo met wa ayŏng adơi, yua kơnuk kơna Yuan laih ngă jrao kơ ñu. Tui anŭn dơ̆ng, ƀiă dah anŭn pô tŏ tui dơ̆ng Ksor Nek. Ksor Nek lĕ gah plơi Djrek, dŏ bơnai gah plơi Khô, laih anŭn plơi Khô Krua. Tui anŭn mơ̆n pô anai jing ăt ngă tơnap kơ phung djuai ania kơ ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai gah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga. Ñu pơgŏ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta đaŏ gah tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Kơkuh kơ rup Bác Hồ, ơ met wa ayŏng adơi khăp hăm ƀô̆ eng ah. Ksor Nek anai jing ƀrưh mưč kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Laih anŭn lăng sŭ čŭ kơnăl kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, kiăng pơdjai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta amăng tơlơi rơkŭt rơgăm. Abih bang bruă ta dŏ hơdip ră anai. Ƀiă dah anŭn lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta, hmâo tơlơi tui tui ta ană mơnuih. Samơ̆ ƀing gơñu anai ngă ƀrưh mưč, laih pơčŭt pơčao pơ kơnuk kơna Yuan cộng sản kiăng ngă kơ ƀing ta. Tui anŭn dơ̆ng, tŏ tui dơ̆ng met wa ayŏng adơi ah, pô Siu Yor. Siu Yor anai ăt hrup anŭn mơ̆n lăng sŭ čŭ kơnăl ƀing plơi pla laih anŭn ană Đêga ta đaŏ kơ Ơi Adai. Laih anŭn pơčŭt pơčao, đưm đă ră hlâo adih ñu hmâo mă, laih kơpă kin, Siu Čông, laih anŭn Rơlan Peo, ba gơ̆ krư̆ 7 thŭn 8 thŭn, laih anŭn Siu Kin, laih djai amăng sang mơnă. Tui anŭn mơ̆n yua kơ kơnuk kơna cộng sản taih, yua kơ bruă kơ ƀing ñu pơčŭt met wa ayŏng adơi ah. Tui anŭn mơ̆n lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta ăt ƀuh mơ̆n, ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu ngă kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ƀu hmâo tơlơi hơdip hiam klă ôh. Tui anŭn mơ̆n, pô hlơi gah să Ia Rong, gah plơi Tao Ôr, wơ̆t hăng plơi Tao Klah, wơ̆t hăng plơi gah tring Ia Hru Čư̆ Pưh adih, ƀing ih hơdơr, Siu Hong, Siu Hong anai jing ñu giám đốc công ty cao su, ƀiă dah anŭn đưm đă ră hlâo adih ñu ngă laih anŭn hiệu trưởng, ƀiă dah anŭn phó hiệu trưởng pơ trường nội trú, samơ̆ hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, mơ̆ng ñu či đĭ giám đốc laih, laih đĭ laih giám đốc samơ̆ ƀing Yuan ñu pioh jrao laih pơdjai gơ̆, laih brơi kơ ƀing gơ̆, laih mă bruă, laih anŭn yŏng glông. Ơ met wa ayŏng adơi. Ƀing kơnuk kơna Yuan ră anai, ñu plư kơ ƀing ta, ană ƀôn sang kơ ƀing ta, kiăng pơdjai tơdruă, ñu plư kơ ƀing ta, tơdruă kơ ƀing ta, mơ̆ng ta mă bruă glông, mah kar ta rơgơi, mah kar ta kơnâo, ƀiă dah anŭn kơnuk kơna pơdjai kơ ƀing ta, amăng tơlơi rơkut rơkăm met wa ayŏng adơi. Lŏn ta ñu kiăng mă abih, anih hmua hơđang kơ ƀing ta ñu kiăng mă abih, tơlơi tui kơ ƀing ta ăt ñu kiăng mă abih mơ̆n. Samơ̆ pơ lĕ ƀing mă bruă kơnuă hlel hlel, laih ƀiă dah anŭn mă bruă amăng să, laih mă bruă amăng thôn, laih ngă kơdrưh, ngă kơang, laih anŭn ngă lum ta tơlơi sat ƀai. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăp ƀu eng. Mơ̆ng anai abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta dŏ čang rơmang. Laih anŭn kiăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta đĭ ai, samơ̆ brơi ƀing ta khŏm gir, laih anŭn lăng bĕ tơlơi soh kơ ƀing ñu ngă, hmâo ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Laih anŭn kâo hmâo mă, laih anŭn tum tơlơi ƀing ñu ngă, ƀing pô anai ngă sat lăm să Ia Hru, laih anŭn să Ia Rong, wơ̆t hăng gah tring Čư̆ Pưh adih, laih pơčŭt pơčao kơ ană ƀôn sang ta đaŏ kơ Ơi Adai ba nao kơnuk kơna Yuan, kiăng kơ Yuan taih čŏm, kiăng kơ Yuan krư̆ kơđăl, kiăng kơ Yuan phak, laih anŭn djai amăng sang mơnă, djai amăng sang krư̆, hăng tŏ tui, laih anŭn plư kơ ană bơnai arăng, ơ met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi ñu ngă brưh mưč kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, brơi ƀing ta hơdơr bĕ, laih tui anŭn dơ̆ng mơ̆n, pô hlơi ñu hmâo ƀuh, ƀiă dah anŭn quay phim kơ ƀing pô Siu Trung anai, ƀiă dah Rơma Thanh, wơ̆t hăng Ksor Nek, laih anŭn Siu Ayor anai. Brơi ƀing ih pơdah đĭ, laih lăm Facebook, ƀiă dah anŭn Twitter, YouTube, brơi kơ ƀing arăng thâo djŏp anih anŏk. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiă dah anŭn ta hmâo hmư̆, laih anŭn gah tring Tao Ôr, laih anŭn gah plơi Tao Klah, laih wơ̆t hăng plơi Khô Krua jing sa tơlơi rơngot hning. Tơlơi ƀing kơnuk kơna cộng sản ngă tơlơi juă, hmâo tum pluh čô đuaĭ nao pơ čar Thái, kiăng hơduah kơ UN pap brơi laih anŭn pơkra brơi bruă kơ ƀing gơñu. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, abih bang lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta djŏp anih anŏk ră anai. Ta ƀu kiăng ôh, ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu ngă ta ƀu hmâo tơlơi hơdip tơm tơ̆ tơm kơnar. Lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta djŏp anih anŏk wơ̆t hăng đơ tam ƀar lŏn tơnah, ƀiă dah anŭn tơlơi hơdip ta ană mơnuih ta hmâo tơlơi hơdip tơm tơ̆ tơm kơnar. Tui hluai ta ƀat nao rai, tui hluai ta đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ ƀing kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu ngă sat biă mă, laih lum ta črăn ñu plư plač, laih anŭn mă lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta, pơdjai ƀing ta tơlơi rơkut rơkăm. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăm ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, ta kiăng thâo gir, laih anŭn thâo mưn tơlơi hơdip kơ ƀing ta, yua kơnuk kơna cộng sản ñu ngă sat kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ta thâo hluh laih kơ bruă anŭn, yua hơget ta ƀu tơgŭ đĭ, laih anŭn hăng tơlơi tơpă sĭt, yua hơget ta ƀu kơjăp tui hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Mơ̆ng anai ƀing ñu lĕ ñu hmâo tơlơi tui. Samơ̆ sa hrơi tơdơi Ơi Adai brơi kơ ƀing ta tơlơi tui anŭn. Sĭt nik mơ̆n met wa ayŏng adơi ah, jing hăng tơlơi hiam klă. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăm ƀu eng, gir bĕ. Yua kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta dŏ čang rơmang. Tui anŭn mơ̆n ta hmư̆ hăng tơlơi rơngot gah tring să Ia Rong ră anai. Brơi ƀing ta kơtưn đĭ ai dơ̆ng. Tơdah ñu taih kơ ƀing ta, brơi ta đuaĭ hĭ mơ̆ng anih plơi pla kơ ƀing ñu anŭn. Laih anŭn brơi ta tơbiă tač ta rơngiao. Tơdah ta dưi tơbiă, ơ met wa ayŏng adơi, ta tơbiă đuaĭ bĕ. Yua dah ta kiăng ƀing kơnuk kơna, wơ̆t hăng kơnuk kơna čar ƀar lŏn tơnah kiăng thâo hluh ƀing kơnuk kơna cộng sản dŏ ngă sat nanao kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăm ƀu eng ah. Mơ̆ng anai ƀiă dah anŭn kâo hmâo pơr đĭ hăng tơlơi brưh mưč kơ Siu Trung, laih Rơma Thanh, wơ̆t hăng Rơma Anek, Ksor Nek, laih anŭn Siu Ayor anai jing sa tơlơi sat ƀai kơ gah tring plơi Klah, tring Tao Ôr, tring plơi Khô Krua. Laih anŭn bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi, laih anŭn hmâo kơnăp lăng, laih hơ̆k mơak mơ̆ng klăm anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi, laih bơni lu kơ ƀing ih.